Hai teman, maaf ya, di bagian part ini tiba-tiba audionya mati. Tungguin next video dari aku ya. Terima kasih sudah menonton.